Malawi Today. Nkhani imene yangotipeza kumene ndiyonena kuti President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika lero walamula kunena kuti ogwira ntchito mchipatala sakuyenera kukhala ndi chipatala ndipo ati opezekayo azalandira chilango. Iwo anena izi mchikalata chomwe atulusa kutsatira malipoti a nkhani yomwe Times ndi nyumba zina zofalitsa nkhani analemba zokhuza zachinyengo zomwe zikuchitika mzipatala zaboma, pomwe madotolo akulandira ndalama pofuna kuthandiza odwala. Amutharika achenjezanso kuti pasapezeke dotolo kapena ogwira ntchito pa chipatala olandira ndalama kuchoka kwa odwala kuti apereke thandizo ndipo opezeka azachotsedwa ntchito. Nkhani imeneyo ndi imene yatuluka lero lomwe lino ndipo zimenezi ndi zimene zikuchitika kunjaku. Mkulukuta moyo sanabwere mocheza ndipo atangotulusa nkhani imeneyi anthu ambiri ayamikira. Koma izi zikudza pamene nduna ya zaumoyo Honorable Baloyi anapita ku Kamuzu Central kumeneko anakapeza nkhani ndipo anapitisa maumboni amene wakhala akulandira kuti anthu ena amene ndi madotolo aku chipatala chimene cha Kamuzu Central akumalandira ndalama, akuwauza anthu kuti azipereka ndalama asanalandire chithandizo. Nde zimenezo anapita nazo ndi kukauza kuti nkhani zonse zimene zikuchitika kuno tazimva ndipo anthu atiuza ndipo maaudio tili nawo alimo mufoni mwangamu. Nde anthu akuti mumauza zoti azitumiza ndalama asalandire chithandizo. Nde nkhani imeneyi sindiyisirapo mpayayi ndikupita nayo ku ACB inde ku bungwe lija la Anti-Corruption Bureau limene limayang'ana za katangale ndi ziphuphu. Nde nkhani imeneyo ndi imene anapita nayo Baloyi. Iwowa uthenga umenewu unawapeza kuchokera kwa atolankhani osiyanasiyana amene anyumba zosiyanasiyana amene anayendera chipatala chimenechi, ndipo nkhani imeneyi anayitumiza kwa anduna ndipo anduna mwachangu anathamangira kumeneko kuti akaone kuti zikukhala bwanji. Koma mosakhalisa ndi mmene tikuona President wa dziko lino akutulusa statement imeneyi kuti palibe ogwira ntchito mchipatala wina aliyense amene akhale akukhala ndi chipatala. Nde kwa onse amene ndi madotolo kaya ndi anamwino wina aliyense ogwira ntchito ku chipatala, uthenga ndi umenewo, palibe kukhala ndi chipatala. Mkulukuta moyo akuti atsikira kumeneko mukakhala kuti mukupitiriza kupanga zimenezi. If I went straight with this information to ACB, you would say anduna kuti mwamundida kuti anduna kuti namizira anduna amba kuda ma doctors kuyamba kupanga kudani, you see. Yes. Now, just to say, this information is very complete, including the airway money transactions for these patients are there, including my audio. Onena kuti form for apparently the doctor analikuta kunyumba amajita kunazo ndikutaya kwa akuti kauza na adikile matumiza yafika kama yachepa kaongezera zote zilipo. But I had to come here because this is the industry ndikupita nazo kwa corruption and I said I'm serious. It's really shameful. But just a few days ago, I faced the Rwanda corruption and we are here. This is disadvantaging the poor. Kodi nchifukwa chani Professor Arthur Peter Mutharika walamula kuti izi zichitike? Nkhani tu yaikulu ndi imeneyi imene takamba kuti chachikulu ndi chinyengo kwambiri, komanso anthu ena akumafuna kuti anthu azipita mzipatala zawo, komanso anthu amene amakhala ndi zipatala pamakhala kuthekera kwakukulu koba mankhwala ku zipatala zaboma nkumakayika muzipatala zawo zomwe zimabwezeresa ntchito za umoyo pambuyo. Ndithu nkhani ndi imeneyo. Kodi inu mukuona kuti mkulukuta moyo Professor Arthur Peter Mutharika wapanga chiganizo cholondola? Tiwuzeni mu comment section, chifukwa anthu nde akuyankhula zambiri ambiri
akuyamikira kuti mtsogoleri amene watakhala tikumusowa kwa nthawi yayitali ndi ameneyo mtsogoleri opanga ziganizo posatengera kuti amene akuwapangawo ndi ena mwa mavoti. Iye akungopanga zinthu zimene iyeyo akuona kuti ndizoyenera mu nthawi yoyenerera, ndi anthu akuyankhula motero. Ndipo ambiri aonesa kusangalala ndi zimene Profesa Arthur Peter Mutharika akuchita padakali pano mu ulamuliro wake. Enanso apanganso ayankhulanso kunena kuti ulendo uno Profesa Arthur Peter Mutharika sanabwere mozapembeza munthu, iye wabwera kuzapanga zimene akuona kuti ndizolondola, komanso akufuna kusiya legacy yabwino akamazachoka pa udindo umenewu. Nde ife tiuzeni maganizo anu mu comment section pa chiganizo chimene Profesa Arthur Peter Mutharika abwera nacho kuzanena kuti anthu asiye kukhala ndi zipatala, makamaka kwa anthu amene akugwira ntchito mu zipatala sakufunika kukhala ndi zipatala. Tiuzeni mu comment section. Kwa amene mukutipeza kumene, tapangani subscribe, tapangani like, tapangani share kuti mu anthu ambiri uthenga umenewo uwafikire. Nde nkhani yaikulu ndi meneyo, ndipo ichi ndi chikalata chimene chalembedwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika kusimikiza za nkhani imeneyi, kwatsimikizira Malawi kuti izi zikuyambira lero zatha. Ndipo chikalata chimenechi chasayinidwa ndithu ndi President ameneyi Profesa Arthur Peter Mutharika kwauza mtundu wa Malawi pa nkhani imeneyi. Iyeyu muchikalata mukwambiri walongosoladi kuti ndi okhuzika ndi malipoti amene amupeza makamaka amene akuchitika mzipatala zosiyanasiyana, kuti wakhozeka kwambiri chifukwa wina aliyense ali ndi mwa malamulo a dziko lino ali ndi ufulu olandira chithandizo cha ulere ku zipatala zaboma. Nde madokotala kumapanga zimenezi ndi zinthu zovuta kwambiri komanso zompesa chisoni. Nde muchikalata chimenechi muli mfundo ndithu zingapo zokwanira mwina zitatu. Ya mfundo yoyambirira ndi kulesa kupereka tinganene kuti ndalama ndithu kwa madokotala amene amagwira ntchito ku zipatala zaboma. Ndipo mfundo namba 2 ndi yolesa anthu amene amagwira ntchito ku chipatala kukhala ndi zipatala. Nde mwachidule chikalatacho chili motero, tikhale tikuchiyendesa pang'ono mwina ngati simunachipeze kwa anthu amene mumatha kuwerenga chikalata chimenechi inu muchiona, ndipo muchiwerenga modekha bwino kuti mumve zimene Profesa Arthur Peter Mutharika ambiri akungomunena kuti mkulukuta moyo chimene wapereka kwa Malawi. Ndithu nkhani imeneyo imene yangochitika kumene kuno ku Malawi. Le kufikira nthawi ina ife tingoti mwakomanonse zikomo.